adalah bumbu yang udah aku haluskan. Tadi aku lupa videoin. Ini ada bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai besar, cabai kecil, tomat, terus sama merica. Terus itu ada serai sama daun jeruk buat aromatik. Sekarang aku mau masak ikan balado. Saksikan ya. Halo, dan ini aku lagi goreng ikan tongkol. Aku beli 2. Ini aku goreng garing. Pertama ikannya dicuci, terus aku kasih jeruk, bumbuin, terus aku goreng. Tunggu video selanjutnya ya. Jangan lupa tontonin terus ya YouTube aku, Mulia Wiwit. Selanjutnya ada gula, garam, sama penyedap rasa. Nanti buat bumbuin ya. Itu ada merica bubuk sih, tapi aku nggak pakai. Tadi aku pakai merica yang butiran. Oke, saksikan ya. Oh ya, mau ingetin jangan lupa subscribe YouTube Mulia Wiwit. Oke. Lalu masukkan bumbu. Ini minyaknya tadi. Bumbunya lebok nak. Masukin ke minyak yang tadi habis goreng ikan. Nah, udah semuanya dimasukin. Kita goreng ya dengan api sedang. Goreng dulu bumbunya. Habis itu aku bumbuin garam, gula. Di situ ikannya masukin. Oke. Aduk-aduk sampai kayak itu apa? Udah matang gitulah, kayak merah-merah tua. Ini udah harum. Nah, ini aku masukkan gula 2 sendok. Garam sedikit dulu. Lalu penyedap rasa. Nah, setelah begini kita cobain sudah pas belum. Sepertinya kurang gula. Aku tambah lagi. Ini ya, selera ya gulanya itu secukupnya.
Suami aku sudah tidak sabar menunggu ikan dan nasi. Mantap. Aduh, sedikit pedas, maaf ya. Ini menggoda banget merah, tapi nggak pedas karena saya itu ada campuran cabai merahnya sama tomat. Sudah saya seperti ini, lalu masukkan ikannya. Wah, masukkan ikan, kita ratakan. Ratakan. Setelah diratakan, lalu kita hidangkan nanti di piring bersama nasi hangat. Untuk enak-enak orang Jawa kasih tahu masakan ini. Ini ikannya ikan tongkol. Boleh sih pakai ikan yang lain juga boleh. Nah, kemarin aku belinya ikan tongkol. Nah, apa? Kita longseng sebentar biar panas. Nah. Ya, Mbak. Selesai. Kita matikan kompor.